¿Estás listo? Sí. Skipan, tilbúin, veiðimaður. Já, já. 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 Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin, já. Tilbúin. Hér með. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hér með. Já. Hér með. Something. Yao. Yao. Hear me. Yao. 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 Hear me. Skipper. Hear me. Yao. Hear me. Yao. Yao. Skipan? Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Hér með. Samþykkt. Samþykkt. Hér með. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Skip hann. Tilbúin, já. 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 Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan.
ég vil. Tilbúin, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan samþykkt. Skipan. Hver það? Skipan. Ég vil. Skipan. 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 Timbursveit. Sam. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skip samþykkt. Skip hann. Tilbúin. Já. Hver það? Skipa, skipa, ég vil. Skipa samþykkt. Já. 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 Ég vil. Skipa satt timbursveit. Já, ég vil. Já, satt. Já. Já, já. Já. Tilbúin, satt. Já. Skipa. Skipa. Skipan. Heilsa samtalið. Hver það andra tilbúin? Já. Já.
tilbúin. Skip. Ég vil. Hver það? Ég vil. Já. Hver er það? Hver er það? Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin, já. Tilbúin? Tilbúin. Sá. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Til orrustu slag. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Atrás. Skip, hver er það?